Ahor adorso ong la ho kopilo. Godfather ho, e bong e thalo pong ra. Juntha, juntha. Angsa. Nang khowai ba kake ne ta. Oh, kalang na. Adole ke so ka. Ais te mal ahin le daksi plastic akiter warkang ne pon le. Ani tu bochor dak le plastic war ke dustbin along si war ning le. Dak akiter adim ne bar bete tu war bete kasi war la. Ti on. Ladak bang itum plastic akiter bang war ing le lo athema laso aluti along sitame itum ter olo pusitame itum bar thubom pute lang sesi ako ter thubom ter thubom po. Lasi non ephrang bang bang ke la. So aluti along sitame laso pha ponji mati kabang klar ponji klem thubom po si pini pen bang. Bang bar beda si mepo. Bala ana kiter along le bar ve pulote konat ke bar dang di oi. La lote ma oi. Halatum ne kan hor kechun bui honte. Oi ho, itu ang sinai ku bo balang kai ho. Laso, lato, ahok lo, itu macam itu ya. Latum anta kipu nangpo ladak junverang ne pu. Lasi nangtum ta akiter bang hadak pen hem pen kimangcho pusita ta bang war ik nang lo. La akiter do theklok pusi ako kihum thu nangpo itum si. De lasi pini pen war ik nang lo. Ais tema. Yuku vangtang yuku sumne ke. Itum aphan nang bojai le po, kroi do nangne ti lahai latum alam me. Oh. Bom bo lahai tame. Jona jona. Oi kuri tu macam dak le. Dak ke horjun ibu no. Jongsi hachun dak horjun lang pura tangte. Asane chok dak. Itum aphan lahai nang khatar ri ke. Dak patari patar te dan itum ning ha. Kopilo. Nang po tong kike mana dak. Nang putab ri akam kalilo, nang kipu nang alam lo. Dak ke bang ahem ta tu lasi, bang dalam diri lasi. Pula dok angke ule manung tu. Pulo, pulo, netum start si. Pula ke. Pulo ma ko start si neke. Ko dak tang tok lo ma ha. Pula ke kipu ule man ha. Nang lagi jekha. Eh, lah ya. Dak ko lang lagi na. Mahala ke. Pulo ko, pulo. Pulo mati ko. Start si hani si. Pulo start si di kong so ya, pulo, pulo. Start si yo. Ais tema lahai atum ta nangchehang jut ja ong jo. Kaita kok lo, ra kok lo, ani bang ka nangpachever, hindi hem atum kete chini nangpo. Ako kuring tum hor kangrin kilo da, dami kada. Damai to bon guna lo, da ko dama. Pete mo kuring ting po dami kilo da. Oi, ik nangkipudun ta mesa no kaita kok lo, kok lo. Ahok lo, ladak kaita latum horang jun nangjunpo. Non le pen kelucuan po dak nangbar chordi akiter le talang dihun e mati. Latum ta si dak le hem atum le warang ne. Tante ne ta damik lang. Oi, ta, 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 ko dente. Laso video kebanai pon athe ke ladak idon ahem do lake. Teron hem, lasi ladak aike sitame nangvar thepiti chelang masi lo Karbi Anglong ta lasi. Dak atarik tano ladak ajo vang hor hor nangjun me, "Do not drink alcohol here" pu toklo. Lapen dak horjun igri hem atum ke "No dating here" pu toklo. Thanks for watching. Like and comment. Subscribe.